Kedamtang Aru niphai 22 arni Borjan ahavar Congress asong pen MAC kilik along ticket kachepalongdun abangphu aphan Dillai Congress asai hem along Borjan ahavar along kedo Congress arat atum karcho. Dillai lapen Borjan ahavar apharman Congress asong pen non MAC kilik along ticket kachepalongdun abangphu Suren Singnar aphan Dillai party office asai hem along mesen pen kedengpon pen rat atum ning arong chipidun pen aman kedo Karbi apoho pen sitame archodunlo. Bangso ahut Suren Singnar pen pherangke atum aphan nangkepachinidun ateng ke non kevangji Borjan ahavar along MAC kilik along mesen pen haiponji puta aning chethe puta pherangke angno nangpachinidun. Lapen non MAC kilik along haidetlo tangte alangli Borjan ahavar along kedo Karbi solangdo arat lapen kaprek akhei lapen dhorom alam pupe pin pensi rat atum aphan kelangponji mate kanghonpon rapetji aphan sitame pherangke angno nangpachinidun. Je Borjan arat aphan kanghon kangjinso do pen ajok nelitum Congress High Command mate Assam Pradesh Congress Committee amaiphu Bhupen Kumar Borah lapen aparat atum Karbi Anglong District Congress Committee a President Minister Barin Sum Ronghang sir akehai alangtum kajinso pen ajoksi neliphan kadokave rat aphan matha pensi neliphansi Congress ticket dak Borjan pen chepatiji neliphan neli pilo. Lasi nelitum kadokave Borjan arat hoi neli alangtum aphan choro parpiklo, বহুত বহুত ধন্যবাদ দিছো যে অকল মোক টিকেট দিয়া বুলি নহয়, মোক টিকেট দিয়া মানে গোটেই বৰজানৰ ৰাইজৰ লৈ চাই তেওঁলোকে কংগ্ৰেছৰ অৰ্থাৎ Indian national Congress ticket প্ৰদান কৰিছে। তাৰ বাবে মই সকলো বৰজানবাসী হৈ Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.